Chandriya Vritaya Tatas Chandriya Vritaya Tatas Chandriya Vritaya Tatas Chandriya Vritaya Jiva Shrestati Ajivanam Jiva Shrestati Anijanam Tata Prana Brita Shubhe Tata Prana Vita Shubhe Tata Sachita Pravaras Tata Sachita Pravaras Tata Chandriya Vritaya Tata Chandriya Vritaya Jiva Shrestya Jivanam Jiva Shrestha Jivanam Tata Prana Brita Shubhe Tata Prana Brita Shubhe Tata Sachita Pravaras Tata Sachita Pravaras Tata Chandriya Vritaya Tata Chandriya Vritaya Jiva Shrestya Jivanam Jiva Shrestha Jivanam Tata Prana Brita Shubhe Tata Prana Brita Shubhe Tata Sachita Pravaras Tata Sachita Pravaras Tata Chandriya Vritaya Tata Chandriya Vritaya Jiva Shrestha Hi Ajivanam Jiva Shrestha Hi Ajivanam Tata Prana Brita Shubhe Tata Prana Brita Shubhe Tata Sachita Pravaras Tata Sachita Pravaras Tatas Chandriya Vritaya Tata Chandriya Vritaya Jiva Shrestha Hi Ajivanam Jiva Shrestha Hi Ajivanam Tata Prana Brita Shubhe Tata Prana Brita Shubhe Tata Sachita Pravaras Tata Sachitra Pravaras Tata Chandriya Vritaya Tata Chandriya Vritaya Jiva Sahishta Hi Ajivanam Jiva Shrestha Jivanam Tata Prana Bahita Subhe Tata Prana Brita Subhe Tata Cha Chita Pavaras Tata Sachitra Pravaras Tata Shindriya Varitaya Tata Chandriya Vritaya Jiva Shrestha Hiya Jivanam Jiva Shrestha Jivanam Tata Prana Brita Shubhe Tata Prana Vivasude Tata Sachita Pravaras Tata Sachita Pravaras Tata Chandriya Vritaya Tata Shindriya Vidyaya. Okay. Jiva Jiva living entities. living entities. Shrestha Shiva better. better. He He indeed Ajivanam Ajivanam than inanimate objects. than inanimate objects. Tata than them. Pranabrita Pranavitra entities with life symptoms. entity with life symptoms. Shubhe O blessed mother. O blessed mother. Tata Tata than them. Sachita Shashita entities with developed consciousness. entity with developed consciousness. Pravara Better. Tata than them. Cha and Indriya Vritaya those with sense perception. Those who sense perception. Translation.
Living entities are superior to inanimate objects. O Blessed Mother, and among them, living entities who display life symptoms are better. Animals with developed consciousness are better than them. And still better are those who have developed sense perception. Purport by Srila Prabhupada. Oh wait, you can repeat the translation. Living entities are superior. Living entities are superior to inanimate objects. to inanimate objects. O Blessed Mother. O Blessed Mother, And among them, living entities who display life symptoms who display life symptoms are better. are better. Animals with developed consciousness Animals with developed consciousness are better than them. are better than them. And better still And better still are those are those who have developed sense perception. who have developed sense perception. Purport by Srila Prabhupada. Yeah. In the previous verse, it was explained that living entities should be honored by charitable gifts and friendly behavior. And in this verse, and in the following verses, the description of different grades of living entities is given, so that one can know when to behave friendly and when to give charity. For example, a tiger is a living entity, part and parcel of the Supreme Personality of Godhead. And the Supreme Lord is living in the heart of the tiger as Super Soul. But does this mean that we have to treat the tiger in a friendly manner? Certainly not. We have to treat him differently, giving him charity in the form of prasad. The many saintly persons in the jungles do not treat the tigers in a friendly way, but they supply prasad, foodstuffs to them. The tigers come, take the food, and go away, just as a dog does. According to the Vedic system, a dog is not allowed to enter the house because of their uncleanliness. Cats and dogs are not allowed within the apartment of a gentleman, but are so trained that they stand outside. The compassionate householder will supply prasad to the dogs and cats who eat outside and then go away. We must treat the lower living entities compassionately, but this does not mean that we have to treat them in the same way we treat human beings. The feeling of equality must be there, but the treatment should be discriminating. Just how discrimination should be maintained is given in the following 6 verses concerning the different grades of living conditions. The first division is made between dead, stone-like matter and the living organisms. A living organism is sometimes manifested even in stone. Experience shows that some hills and mountains grow. This is due to the presence of the soul within that stone. Above that, the next manifestation of the living condition is development of consciousness. And the next manifestation is the development of sense perception. In the Moksha Dharma section of the Mahabharata, it is stated that trees have developed sense perception. They can see and smell. We know by experience that trees can see. Sometimes in the growth, a large tree
changes its course of development to avoid some hindrances. This means that a tree can see, and according to Mahabharata, a tree can also smell. This indicates the development of sense perception. Om Jnana Tasya Jnanam Jnana Salakaya Chakshurumritam Dena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhaya Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Lord Kapila is guiding his mother in the process of devotional service. องค์กบิลเดชกำลังแนะนำแม่ดิวตีในการที่ต้องเสียสละใช้ In the previous section of this chapter, we heard about how to relate to the deity. สรุปก่อนหน้านั้นคือการเข้าถึงพระปฏิมา การเกี่ยวกับปฏิมา That we should see all living entities as parts and parcels of the Supreme Lord. ก็คือเราควรที่จะเห็นทุกสิ่งมีชีวิตเป็นอนุขององค์บวาร That the deity expands in the form of the super soul. แล้วก็พระรูปปฏิมาก็จะอยู่พระรูปปฏิมาก็จะอยู่ในอภิวิญญาณด้วย And Lord Kapila told his mother to give gifts for other living entities. แล้วก็องค์กบิลเดชบอกว่าแล้วก็บอกแม่ว่าก็ให้คนให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายให้ยิฟต์ของขวัญให้ของขวัญ And we should also have friendly relationships with all the different living entities. แล้วควรที่จะมีเพื่อนสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆทุกๆชีวิต So now Lord Kapila is describing how we should keep relationships with these different living entities. องค์กบิลเดชได้บอกเกี่ยวกับวิธีในการเป็นเพื่อนหรือว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย Because there are 8,400,000 different species of life. มี8,400,000,000,000กว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ในโลกวัตถุ So we have to be intelligent to understand how to deal with the different species. เราต้องเข้าใจในการวิธีการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตอื่น So Lord Kapila is describing the relative positions of the different species of life. องค์กบิลเดชได้อธิบายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย We know the human form of life is the most important. เราก็รู้ว่าสิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์คือสำคัญมากที่สุด Because in the human form of life we can study the scriptures and we can engage in the different activities, devotional service. เราก็รู้ว่าร่างมนุษย์นี้เราสามารถศึกษาพระคัมภีร์หรือว่ากิจกรรมต่างๆได้ But we should not deny other living entities the opportunity to also get some purification. เราไม่ควรให้
แล้วก็ต้องให้ความสัมพันธ์ที่ดีกับ ต้องให้ทุกชีวิตopportunity อนุญาตทำรับใช้ โอกาส เราควรที่จะให้โอกาสกับสิ่งมีชีวิตหนึ่งหรือว่าหน้าที่ของ Just like animals, like a tiger, they are also part and parcel of the Supreme Lord. The Lord is in their heart. It's the super soul. อย่างเช่นสัตว์ที่เป็นเสือก็เป็นอนุเป็นร่องอนุของคริสต์มาเหมือนกัน So that we should think also how to give them some benefit. เราก็ควรจะคิดให้สัตว์ทั้งหลายมีประโยชน์ด้วย Of course, we cannot simply go and offer obeisances to it. เราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปหาแล้วก็ก้มกราบ And we don't embrace them. เราไม่ควรที่จะขอ But we can give them, we can arrange to leave prasadam. เราสามารถทิ้งไว้ให้ประสาดำได้ And we said before that Rasikananda, a great devotee, a disciple of Shamananda, he had disciples. He had some tigers who were devoted to him. ดิฉัน เขาชื่อสิกันนันดาเขา เขามีลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ของเขามีเสือ And one mad elephant also surrendered to him and became his disciple. มีเสือมีช้างบ้าช้างที่บ้าแล้วก็มาศิโรลาภต่อเขา So not only dogs can be engaged in Krishna consciousness. ไม่ใช่หมายแล้วที่จะมารับใช้คริสต์มาจิตสำนึกได้ So Lord Kapila describes the different stages of consciousness. เราองค์กรวิทยาเดฟได้ตัดเกี่ยวกับระดับของการรับใช้อุทิศตน ไม่ใช่อุทิศตนชีวิต So on the bottom there's inanimate objects which have no consciousness. ล่างสุดชั้นล่างก็คือชั้นที่ไม่มีความรู้ไม่มีอะไร Just like, this floor. There's no consciousness. พื้นนี้เช่นเดียวกันพื้นนี้ก็จะไม่มีความรู้อะไร Building has no consciousness. ตึกก็ไม่มีความรู้ Right? It's inanimate. But higher than that are living entities, which are some living entities who display life symptoms. แล้วก็จบขึ้นมาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งต้องJust like tiny cells, little cells or germs, bacteria, they have some kind of life. They show some symptoms of life. เพราะมีองค์ประกอบก็คือ แมลงเล็กๆ มีแบคทีเรียแมลงพวก แบคทีเรียใช่ They can reproduce themselves. แบคทีเรีย เขาสามารถ สามารถ มีลูกได้ เขาสามารถมีลูกได้ And so they're considered higher than the inanimate objects. เขาอยู่สูงกว่า ดินหัว สิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิต And better than this, they say better than this is animals, because animal has some developed consciousness. แล้วสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือสัตว์ก็จะมีการพัฒนาสติ Developed conscious animals, they have their senses. They can see and hear. They can smell. สัตว์จะมีความรู้สึกเขาสามารถเห็นแล้วก็สัมผัสได้ Different animals. หลายสัตว์ We know birds can see very far away. นกสามารถเห็นได้ไกลจาก They can be flying in the sky. They will see some fish in the water. เขาอยู่นกบินอยู่นกสามารถเห็นปลาที่น้ำได้ And we see sometimes how clever the animals can be when they want things. สัตว์จะฉลาดมากเมื่อสัตว์ต้องการอะไร So in the purport, Prabhupada talks about trees. The trees also sometimes display developed consciousness.
ปอปาก็บอกว่าปอปาก็บอกเรื่องต้นไม้ก็สามารถพัฒนาสติของต้นไม้ได้ He said trees can see. ต้นไม้มองเห็นได้ Just like the tree grows in such a way, it doesn't grow into the building, it will grow to the sunlight. ก็ต้นไม้จะไม่ได้โตไปทางที่ตึกแต่ว่าต้นไม้จะโตไปทางที่แสงที่มีแสง If we just simply, if we were to leave the tree and position it in such a way that it would grow into the building, the tree will change its direction. It will grow up towards the sun. ต้นไม้ก็จะคือโตไปทางที่มีแสงแต่ว่าไม่ได้โตไปทางต้นตึกที่ บางทีเราไม่เคยไป ไม่เข้าไป ไม่เข้าบ้าน And Prabhupada quotes Mahabharata. He said in Mahabharata it says the trees can also smell. มหาบารัตในมหาบารัตปอปาก็บอกว่าต้นไม้ก็สามารถดมกลิ่นได้ So I don't quite know how they use the sense of smell. We know we get but certainly when you're among the trees, you can feel the energy. You can feel the particular energy which comes from the trees. ต้นไม้สามารถรู้สึกมีความรู้สึกได้เขาสามารถมีความรู้สึกจากพลังบางอย่างได้ It's very different being among the trees and being in a city. มันจะต่างมากกับอยู่ในต้นไม้แล้วก็อยู่ในเมือง So trees very important in nature that they have a very important function on the planet. ต้นไม้สำคัญมากในอนาคตแล้วก็มันเป็นฟังก์ชัน You know, sometimes when a whole forest will be cut down, then it completely changes the course, the weather, nature. You don't get rain. มีประโยชน์เยอะ บางครั้งต้นป่าจะโดนตัดต้นไม้ร่วงแล้วทั้งหมดแล้วก็บางทีก็ฝนหรือว่าสภาพอากาศจะตกไม่ตามปกติ In the Srimad Bhagavatam, it tells about the Prachetas. The Prachetas were brothers, and they all went they were the sons of Prachinibarisha, and they all went to do austerities together. พระชิตาเป็นมีพี่น้อง2 คนแล้วก็เขาก็ขับม้าไปข้างนอก Yeah, and after they'd finished their austerities, when they came back, they saw all the forests had grown, the trees had grown very tall. Nobody had been cutting the trees, so the whole planet had become covered with trees. เมื่อเขาเสร็จหน้าที่ของเขาสมาธิเขาก็เห็นต้นไม้หรือว่าป่าทั้งหมดคือโตเร็วมากแล้วก็ไม่มีแล้วก็ cover แล้วก็ปกคลุมทั้งหมด And Prachetas were very angry. In their anger, they produced fire and burned on the trees. พระชิตาโกรธมากพระชิตาก็เผาทั้งป่าเขาโกรธมากพระชิตาพังดูโด It said also in the Kali Yuga, trees are very small. ที่กาลยุคต้นไม้จะเล็กมาก In previous yugas, the trees, just like people, were much taller. Trees also were much taller. ยุคก่อนต้นไม้จะสูงมากแล้วคนก็จะสูงมาก So trees also have consciousness. It's the fact that not only trees, all plants, all different kinds of life, they all have consciousness, and that consciousness comes from the soul. ต้นไม้ก็จะมีสติในระดับต่างๆพวกเขาก็จะมาจากดวงวิญญาณของ A devotee has to understand the presence of the soul
in all these different living entities. เราต้องเข้าใจว่าดวงวิญญาณอยู่ในทุกสิ่งมีชีวิต And he has to deal with them in the proper way. แล้วก็สามารถจัดการในทางที่ดีได้ Respecting them as like brothers and sisters in different form, you know, they're also life. เราควรที่จะให้ความเคารพแล้วก็เหมือนกับพี่น้องกับพวกเขา And we have the same father. แล้วก็มีพ่อเดียวกัน Right? We're all children. We're all children of the Supreme Lord. Krishna is the Supreme Father. เราเป็นลูกขององค์พระวานคริชนาเป็นองค์พระวาน And so we have to take care of them. We have to also. We should not be. We should not be cutting all the trees just to put up more and more houses. เราไม่ใช่ไปเราควรที่จะเป็นเพื่อนกับเขาหรือว่าเป็นพี่น้องแต่ว่าเราไม่ควรที่จะไปฆ่าหรือว่าไปตัดต้นไม้แล้วก็สร้างบ้านอย่างเดียว And you take trees. Often they take trees and make paper, and then with the paper, then they print so many useless literature. บางครั้งต้นไม้นั้นก็เอาไปทำเป็นกระดาษวาดเขียนหรือว่ากระดาษวาดเขียนก็เอาไปทำแบบไร้สาระไม่มีประโยชน์ So we can take some. We're allowed to take what we need, but we should not take more. เราก็สามารถเอาไปได้แต่ว่าเราควรจะเอาไป Just like we need some wood to build houses for our shelter, then it's allowed. เราก็ควรจะมีเพื่ออยู่แต่ว่าเพื่ออยู่ But if we take more than what we need, then this is a sin. ถ้าเราต้องการมากขึ้นแล้วก็นั่นคือบาป Ishopanishad said, Ishavashyamidam sarvam yat kincha jagat yam jagat tena chaktena punchitaha magridaha kashasvitanam. Everything animate and inanimate that is within the universe is controlled and owned by Krishna. ทุกสิ่งมีชีวิตหรือว่าทุกอย่าง มีชีวิต หรือว่าไม่มีชีวิตก็ควบคุมโดยคริชนามาจากคริชนา We should accept what is necessary for ourselves. เราควรได้รับสิ่งที่จำเป็นกับเรา But don't take more because it's not ours. เราไม่ควรที่จะเอามากไปนั่นไม่ใช่ของเรา And so Lord Kapila is instructing his mother and all of us in the importance of how to deal with other living entities. องค์กบิลเดฟได้บอกได้ตัดกับแม่เดวตีว่าวิธีในการจัดการหรือว่าจัดการในการอยู่กับสิ่งมีชีวิตอื่นทั้งหลาย They're not provided just simply for our sense gratification. เขาไม่ต้องการกับความรู้สึกเราพอใจในกระแสสัมพันธ์อย่างเดียว They say sometimes a Christian will quote the Bible. In the Bible it said God gave man dominion over the animals. Everything is all คนทราบได้ ในมีคนเขียนในไบเบิลว่ามนุษย์สามารถควบคุมสัตว์ได้ And so they think, so it's okay, we can kill them. แล้วก็มันก็แปลว่าเราสามารถฆ่าเขาได้ And we can eat them, we will fill our bellies with flesh. เราสามารถกินเขาได้เราสามารถกินเลือดเขาได้ So we are in a higher position. We should protect them. We should give them shelter. เราควรที่จะปกป้องเขาเราควรที่จะให้เขามีที่พักอยู่อาศัย We should not just simply take advantage of them and think they're just there for our sense gratification. เราไม่ใช่ไปฆ่าเขาแล้วก็ไม่เพื่อความรู้สึกเพื่อประสาทสัมพันธ์เราอย่างเดียว Just like the vegetables, we take the vegetables and when we offer them to Krishna,
then the soul is benefited and they will get a higher human form of life. เมื่อเราผักพืชผักผลไม้มาถวายคริชนาพืชผักผลไม้ของดวงวิญญาณก็จะมีประโยชน์หรือว่าไปอยู่ในระดับที่ดี ชาติหน้าจะมาหนุนด้วย We collect the fruits and flowers and offer them to Krishna. The trees are benefited. พืชผักผลไม้หรือว่าดอกไม้พวกนั้นก็จะพัฒนา But if we simply cut them, then this is violence. This is unnecessary violence. ถ้าเราตัดหรือว่าฆ่าพวกเขามันก็เป็นรุนแรงแล้วก็รุนแรงแบบไม่จำเป็น So Lord Kapila is teaching us how to have proper vision to other forms of life. องค์กรพิลาเดฟได้สอนพวกเราคือหน้าที่ของเราคืออะไร And we should think how to give them Krishna consciousness. เราก็ควรที่จะรู้ว่าเราควรให้คริชนาจิตสำนึกกับพวกเขาอย่างไร Okay? Any questions, comments? Like Mayapur, I listen some story. Janivat Prabhu say when in the night some dog is coming, when all is closed, the dog sun is coming, and take reverence to Prabhupada. Take what? Reverence to Prabhupada and the Murti Prabhupada. No. Reverence to Prabhupada and see Prabhupada quick go outside. And he giving class and say sometime some devotees initiated for Prabhupada and disciple of Prabhupada because he is a spiritual master, please no beating or no say nothing to the dog because it's a devotee. Sometimes protection in Mayapur, he is like give some prasad for the devotee, for this dog. No all dog, some dog. เข้าใจไหม ที่มายาปูรมีหมาเขากินประสาทมา เราก็ถวาย เอาไว้ พระอุปาตอนเย็นจะมาเราก็เจ้าหน้าที่อาชพระบอกว่ามีบางมาจะมันสำคัญมันลูกศิษย์ของพระอุปาชาติก่อนจะมีใช่ไหมแต่ว่าชาตินี้จะเป็นมาแล้วแต่ว่าให้กินอาหารเราก็ใช่ช่วยดูแลด้วยทุกมาแต่ไม่ใช่ทุกมาแต่ว่าบาง Yeah, Janananda Maharaj wrote a book about animals in Krishna consciousness. Really? Yeah. Making it? Huh? New? I never. No, some years ago. Oh. Yeah. He described different animals who were showing Krishna consciousness. He said there was one cow used to come and sit in the class every time. He would come and sit with all the devotees in class. And there was a chicken who was coming every morning in Kuala Lumpur to the temple and coming every morning for the Bhagavatam Club for the morning program. He had one dog also here. He used to come inside. And he stayed till they look around, stay and then go away. He was doing like that for every day for some time. And then he stopped. I don't know, maybe died. Some monk. Buddhist monk maybe. तो स्टोरी है तो Jada Bharat. तो डियर Yes, he's telling the story about the Jada Bharat also there, right? He became a deer in the next life. Yeah. All yogis. Okay, Hare Krishna, Srimad Bhagavatam.